အရှေ့ကျွန်း သံပုဒ်တွေ သေသေချာချာ ဆိုကြည့်မယ်။ Sambuddhe aṭṭhavīsañca sabbatejaṃ sabbaguṇaṃ sabbadukkhaṃ labhantu me sāravī sārā sarīsa sāyaṃ pañcabuddhā mahātejaṃ sabbaññutañāṇavaraṃ sabbasattru sabbabhayaṃ vināsantu asesato. မြောက်ကျွန်း သံပုဒ်တွေကို ဆက်ပြီးတော့ ပူဇော်ကြရအောင်။ Sambuddhe aṭṭhavīsañca pañcasatta sahassāni dvādasañca sahassake gaṅgāyaṃ vālukā sone parājitvā mahābhūle namāmi sirasāmahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena jitavā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. အနောက်ကျွန်း သံပုဒ်တွေ ဆက်ပြီးတော့ ပူဇော်ကြရအောင်။ Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvāvīsañca ime buddhā ekatthisa sabbe buddhā dvattiṃsassa mahābuddho pañcavīsa buddhā nitti cittiṃsa buddhabhāvanā etena buddhaguṇena tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena jitavā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. နောက်ပိတ်ဆုံး အောင်သံပုဒ်တွေတဲ့။ ဘာလုပ်လို့ အောင်မြင်တဲ့ စီးပွားရေး၊ ကြီးပွားရေး၊ ပညာရေး၊ နိုင်ငံရေး၊ ဘာပဲလုပ်လို့ အောင်မြင်တဲ့ အောင်သံပုဒ်တွေ။ Sambuddhe aṭṭhavīsati mama kissati purato pañca buddhā mahātejo mama sīseni sesati dibbādīpaṃ maṃ rakkhantu me jayamaṅgalaṃ. ekaṃ. Sabbepi me namattāmi guṇe āpattipuggale ariyānañca sabbataṃ sāvakānañca sabbato. အဲ့ဒါ နတ်တွေဖွဲ့ထားတဲ့ သမ္ဗုဒ္ဓေ လေးမျိုးပါ။ တို့ယောဂီပုဂ္ဂိုလ်များ ရနေကြဖြစ်တဲ့ သမ္ဗုဒ္ဓေ ရှေ့ကတိုင်ပေးနေရင် အချိန်တွေကြာလို့ ကိုယ်ဟာကိုယ်ပဲ အလွတ်ဆိုကြရအောင်။ မှန်ရဲ့လား ပရိသတ်။ ကဲ ရိုးရိုး သမ္ဗုဒ္ဓေ ဆိုကြအောင်စို့။ ဆိုလိုက်။ Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasāmahaṃ. Appakā vālukā gaṅgā anantā nibbutā jinā, tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Asesato လို့ ဆိုရတယ်။ တချို့က asesato။